Okay? Kwani ndugu? Wote ndugu. Ndio wapo. Hapa msanje usindivaya. Iyo. Sono amai mena manori ubera ndi mamuna ubera. Mamuna kana mena. Muri mufunda mbeda kugira nani gaga. Usandipangizo ndakuona ndi nombo kubera ndo sakito ndi kuti neyo andizaniso ya. Ndi uyu yoza kabusanje. Iyo. Kasiana. Temusi. Sono bwanji. Hayi singabile misamai ndada takusi. Kuni ndani. Iwe. Brother wanga. Ndisanenge misala faya. Tamasere vero. Singamsiye. Mubandini hayi sizingatheke. Iwe ndulupite ukukwe. Gamwe. Iwe singamsiye. Opuse. Iwe. Sono kubera kwapo ngozi opanda ujumbo. Kifwaja. Iwe namusiye mtu huyo. Iwe. Takayo. Iwe tena ngonda. I will fish. Ndani? I will fish. Umakalawe. Msanje kumaka. Iwe ufuna ubele siri ngone uno? Ngona suzajwa nzitheka Ufuna ubele siri ngone uno? sizingatheke umuntu wabuno buno ngaramene. Ndewe ukubela kwapo ngo zako. Ukuzaonekela. Opanda ujumbo. Waganiza bwana. Wacha kabisa ni ndugu sina bale mjumbo. Kumeni. Iwe ukabwela ndi jumbo namapita uko iwe. Iwe upusa so Iwe tiye zero. Jumbo iwe. Wow. Odiwe suma. Dabelo. Mantha kusanje. Atho kusanje. Asho kusanje maganisa bana. Mesa nakuza kuti pobwela kuno ukabwela ndi jumbo. Ndi yapo kuzata. Sizuru mnandibweza ifota sina bale ndi jumbo. Ngani ndimene yoyo kunena kuti ndinakuuza kuti kwapo ngozi sitibwela opanda jumbo. Ukamabwela kuno ubweletse jumbo. Ndapo kubwela cho chifwa. Jumbo ndabweza. Wabweletse jumbo. Ndipo ndeko. Ila kedi. Ai, ilipo. Jumbo hivyo. Wabwela ndi jumbo. Asa ichi ndijani? Simati jumbo. Ndiraruzi ubwele ndi jumbo. Sona se. Ine mulongo kondikoza osankwatira. Watu kusanye yindi jumbo. Kapena kulino kuno si jumbo. Pesa ndo ndibwese jumbo. Iki ndijani? Si jumbo. Wopusa we.